Alo ayŏng, ƀơi anŭn, tui ta ƀuh anŭn mơ̆ng ƀơi brâo mă tơlơi pơhing, lĕ lơ blan 11, lơ 6 blan 11 anŭn hmâo hing mơ̆. Ƀing tơpul phái đoàn Mỹ ñu kiăng trŭn pơ Hà Nội dih ayŏng. Yơh, anŭn tơlơi anŭn kâo ƀu hmâo năng news, ƀu hmâo năng tin tức, anŭn tin tức dih, kâo jing ƀu thâo, ƀu thâo klă, biă mă anŭn. Ok. Hiam yơh. Pơ ră anai ta bơni Ơi Adai lĕ bơni ih ta kiăng ră ruai, tlâo čô ayŏng adơi ră anai, anai lĕ Ama Ju, ñu gah Krông Pa ayŏng. Yơh, Ama Ju. Krông Pa. Huyện kơ tơ ƀai? Krông Pa. Huyện Krông Pa. Huyện Krông Pa. Tỉnh Gia Lai. Tỉnh Gia Lai mơ̆n. Xã Čư̆ Rơkăm. Ƀôn tơ ƀôn Y, xã Čư̆ Rơkăm, ƀôn Du. Ƀôn Y. Xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Mrâo truh hrơi tháng 2 anŭn lĕ jang ah. Dih, Krông Pa mơ̆n pơ Mi dih. Mơ̆n. Krông Pa. Ơi Khu. Ơi Khu. Mă Kuer. Mă Kuer. Ơi Khu. Elit. Elit hơi lĕ, elit dŏ pơ Mi pơ ih mơ̆n, ti ƀăng ñu dŏ. Dŏ, gah Slot. Slot hă? Slot. Anai ayŏng anai Rơlai. Rơlai. Ƀôn Nu lĕ Mi Anh. Mi Anh yơh. Mi Anh. Mi Anh ti ƀăng kơ. Ƀôn Nu, kơ Pral, kơ Pral. Mi Anh ñu thâo mơ̆ ayŏng? Mi Anh. Mi Anh lah. Ñu đa Green. Prăng, Green dih. Mi Prăng, Mi Neh, kơ eo kơ ñu lah. Sang či, či mơi, či hrăm mơ̆n mơi. Ñu tha lah hă? Yơh, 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 Mi Anh tha lah. Ñu mrâo wĭt ñu čuă ƀơi Krông Pa dih lah. Ƀơi Việt Nam ta dih lah. Anŭn hă. Jing ih thâo ñu ayŏng? Tha lah anŭn. Ih thâo ñu? Kâo thâo dih kâo ƀuh ñu mơ̆n, ñu mă bĭt mă hrup krah hă. Krah pul him rač kâo kơ ƀuh ñu anŭn hă. Lu mơ̆n, mơnăn đa ƀing ama hội hơi luôn. Anŭn ƀing anŭn, lôl anŭn ama Yôhan anŭn. Mơ̆ng ƀôn mơi anŭn. Tring xã mơi anŭn. Luôn hă, luôn hă. Ama hội luôn. Luôn ñu đa biă luôn anai dŭm thŭn. Lah. 30 thŭn, luôn. Đai lĕ. Lâo ñu lah kâo lah, 40 lĕ ñu lah, 40 lah. Ama hội yơh. Ama hội. Ama hội luôn. Ama hội. Luôn. Ƀôn ƀăng ih dŏ ƀơi anŭn ñu hmâo mơ̆ 10 boh sang ayŏng? Ƀing Jrai hă? Anai plơi, ƀĕ kâo, lu kâo, anai ƀing Jrai pơ, anai krah Jrai Kon Tum, Jrai Pleiku, Jrai Dak Lak, lu kâo. Lu mơ̆n. Anŭn plơi mơi pô đa ñu hmâo năm boh phung sang anai, yap. Anai tui kiăng tơña ih biă anŭn, hă anai hrơi anai mơ̆n. Kâo hmâo mă mơ̆ng anih, tơlơi anŭn, plơi kơ kâo. Plơi Tel. Plơi Tel ñu lĕ arăng mă gah Kon Tum lu ih hiăp mă gah kring ih dih yơh. Ƀơi, arăng hmâo mă plơi gah Kon Tum. Arăng mă lu lah hrơi mơguah anai arăng mă. Ƀơi ih mă ih hiăp lăng tơña ƀing hlơi arăng mă, tơm čô, tơm čô arăng mă. Kâo ta đuaĭ kơ anŭn ƀu thâo ƀing đuaĭ bruă anŭn. Ƀing kơ anŭn ñu lĕ ñu mă kơ lĕ ƀing mă mơ̆ng 2015, 2012 ƀing ñu iâu đaŏ Hmôn anŭn. Anŭn đang mơ̆ng, ñu mơ̆ng Kon Tum mơtam, anŭn ia dah anŭn thị xã mơtam. Kâo ƀu tơdah mơ̆ng đang plơi anŭn ta pơhlŏm biă. Ta dưi hmư̆. Mơ̆ng huyện gah mơi anŭn, tơm mơ̆ng tring mơi anŭn. Anŭn ñu mă lah ƀing đaŏ Hmôn, ia dah. Ƀing Hmôn, ƀing wăt ƀing tha, anŭn hlâo dih kơ đuaĭ pơtlê lĕ, đuaĭ pơtlê čư̆ kơ ñu. Čư̆ tlê ia, dŏ sui dŭm thŭn yơh kơ dŏ, dŭm pluh thŭn laih. Gah Kon Tum dih. Kring anŭn plơi Tel, iâu rê. Ñu ih thâo mơ̆ng thông tin kâo lĕ hmâo mơ̆n găp ta kơ anŭn, mơ̆ng găp ta nao ka truh ôh. Ataih anŭn, mă mơ̆ng plơi ñu anŭn truh pơ dih anŭn 80 kơi lah. Plơi Tel anŭn. Ataih yơh. Mơ̆ng mơi đa. Mơ̆ng plơi mơi truh pơ Kon Tum, 30 mơ̆n, 30 mơ̆n. 30 kơi, 30 dŭm kơi anŭn. Ataih mơ̆n. Yuan ñu huy động pih ră yơh. Ñu kiăng mă pơdjai lŏn ană Jrai pê ta hmâo tơlơi hơdip ta lah. Biă mă ñu tui anŭn yơh ƀuh kâo kơ khăp pơhiăp anŭn, yua kơ ñu thâo krăn laih anŭn. Ta tơgŭ sa rai adơi anŭn jing ñu khŏm prăk met pran jua kơ ñu yơh ƀuh. Ñu mĭn ñu tơ̆ng pơrăm pơrai jih ta mơ̆ng mơnơ̆ng đet. Ñu iâu ñu lĕ jing, ñu iâu kơ ñu pô jing sŏng kơtang. Anŭn hă, sŏng kơtang, anŭn hă, mă bruă rĭm mơnuih kơ ñu mơtam, anŭn hă. Rĭm nhân dân anŭn yơh dah, anŭn hă. Jing anŭn, hrup anŭn, tơhan yơh anŭn, anŭn hă, đồng bào ñu anŭn lĕ, tơhan lĕ, anŭn hă. Ƀing čơđai, ƀing yă ha, kơ mơ̆n anŭn hă. Anŭn jing ta ƀu anăm ôh, ƀuh, tơdah ta ƀu mă bruă tui hrup kơ ñu, ta ƀu anăm ôh, ƀuh. Yơh, yơh. Yơh. Mơ̆ nhân dân ñu lĕ, mơ̆ lĕ lính lĕ, ƀuh dih. Đa ta anŭn kră ñu yơh ta anŭn hlăk hlâo dih anŭn. Hlăk ñu mơ̆ng ñu 92 anŭn, biă mă ñu ngă kơtang đơi. Mơ̆ng 92 ñu ngă kơtang ñu yua kơ Fulro đĕ jih ƀuh. Ñu ră ta ñu anŭn jing ƀuông, anŭn ñu yua ñu ƀuông sui, anŭn ƀuh. Ñu ƀuông sui, ƀu hmâo tơ̆ng răm, ƀu hmâo tơ̆ng rai, tơ̆ng ta, tơ̆ng hmâo ƀuh. Ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget dưi pơrai anŭn krah hnoh ia, tơ̆ng hmâo anŭn ƀuh. Ia sĭ, tơ̆ng hmâo anŭn ƀuh. Ta anŭn ñu yua ta jing hla, hơget kơ yua rao lang anŭn, anŭn, kơ yua pơthâo hluh ta kơ yua hla bơngô, kơ yua bơngô, hla bơngô. Đa yua bum hơget dơ̆ng kơ pơthâo pơtao, kơ thâo hơget đa. Kơ mơi hla čin đa, đa hla pơtao đa. Anŭn, kơ anŭn hla bơngô. Ñu anŭn rao lang anŭn ta, anŭn jing hrup anŭn rao lang yơh, yua dah anŭn. Kơ ñu jing ƀuông sui hiư̆m wa. Ƀuh, anŭn hă. Anŭn kơ ñu anŭn, ñu pơrăm pơrai ta ƀu hmâo huĭ hơget ôh. Yua tơlơi hơdip ta hrup čim pơr hăng dih đôč, ƀuh. Tui hlai ta dơ̆ng, ñu dơ̆ng pơdjai ta, hrơi anŭn tŏ, hrơi anŭn tŏ, anŭn hă. Ta ƀu thâo krăn ôh, tơlơi hơdip ta anŭn dŏ hăng dih đôč, ƀu dŏ ƀuh tơnah ôh, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Hrup yua tơlơi rơngai đơi, yua dah anŭn hă, mơak đơi, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Ƀu thâo năl arăng bruă chính trị, tui anai, tui dih ôh, tơ̆ng hmâo. Arăng dơ̆ng pơdjai ta, ta ang mĭn ƀuh, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Tui anŭn hă, ta ƀu thâo krăn, lĕ ta ƀu thâo mă bruă mĭn, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Yơh, yơh. Yuan ñu mơak ñu dơ̆ng duah su hơdră jơlan. Dơ̆ng pơrăm pơrai ta. Ƀuh ih năng mơ̆ng ƀai hai mĭn. Hlăk đưm hlâo dih anŭn ngă cán bộ. Lu mơnuih ngă cán bộ, yua dah mơ̆ng tám, yua dah mơ̆ng 80 anŭn ƀuh. Mơ̆ng 80 anŭn lu mơnuih ngă cán bộ ta. Anŭn hă. Truh pơ 90 anŭn ƀiă gơ̆ yơh. Anŭn hă. 92, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Cán bộ anai, chủ tịch anai, chủ tịch dih anai. Lu djai dih yơh, đang plơi mơi, truh pơ đang, anŭn plơi mơi, anŭn anŭn hmâo mĭn, mơnuih djai, anŭn hă. Ngă chủ tịch, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Sa mơi, anŭn tơ̆ng hmâo sa hăn, arăng pơkŏn ăt hmâo mĭn, ƀuh, djai mĭn. Đang ngă bí thư djai mĭn, đang ngă anŭn bác sĩ anŭn djai mĭn hlăk đưm anŭn. Anŭn hă. Ngă giám đốc công an djai mĭn, anŭn hă, ƀuh, anŭn hă, lu. Anŭn ta ñu pơdjai abih bang tơlơi mă bruă ta, ñu ƀing mơnŭn ñu thâo krăn nao bí mật kơ ñu, kơ ñu hŏk hŏk nanao, anŭn hă. Yua ƀing mơnŭn thâo laih tơlơi hơdip kơ ñu lĕ ñu pơdjai yơh, pơrăm yơh. Anŭn hă. Đa ƀu thâo ôh, samơ̆ anŭn, yua kơ ñu ƀuh ñu plư ta thâo krăn lu ană Jrai ba ta ngă chủ tịch. Yuan ngă phó đôč, anŭn hă. Yuan ngă phó anŭn lĕ jing hloh kơ chủ tịch dơ̆ng, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Yuan yơh pơsur pơđar ta kơ hmâo chữ ký ta đôč lah. Anŭn hă. Phó ñu anŭn ră ƀơ̆ng prăk yơh, anŭn hă. Ƀơ̆ng jên yơh. Anŭn hă. Jing chủ tịch hơget hmâo lĕ anŭn kơ tŏ chữ ký ñu tŭm lĕ. Anŭn ñu kơ anŭn hơlĭč pai ñu, tơ̆ng hmâo anŭn hơget hmâo lĕ. Yơh, yơh. Ñu ƀu hmâo ƀơ̆ng hơget ôh, yua kơ anŭn Yuan dih đa phuih ñu, tơ̆ng hmâo anŭn ƀuh, đa pơkrŏt, pơkrŏt ñu anŭn hă. Kơ ñu ƀu thâo hrăm, ñu ƀu hmâo hrăm hră anŭn ñu ƀu ký lĕ, anŭn hă. Ký pơkrŏt anai, ký brơi arăng anai anŭn, anŭn hă. Ñu ƀu thâo krăn ôh ƀuh. Ñu kơ mĭn hĭ ñu jing mơ̆ng Yuan anŭn ta hơdip nanao yơh, sa pran jua, sa tơlơi hơdip yơh, tơ̆ng hmâo anŭn hă ƀuh. Anŭn hă, jing anh em suốt đời, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Ñu ƀu thâo krăn tah anh em ta anai. Hai biă mă yơh, tơ̆ng hmâo anŭn hă. Anŭn ta anai anai dơ̆ng ƀuh, Jrai, Jrai anai Jrai dih ƀuh. Ta dŏ keh koh dih, ƀuh, ta keh koh hơget dơ̆ng, anai ta thâo krăn laih ta pô, tơ hmâo anŭn ƀuh. Yơh, yơh. Ih hiăp soh, kâo hiăp soh, tơ hmâo, hiư̆m ta thâo keh koh, tơ hmâo anŭn ƀuh. Ih khŏm wai lăng kâo, kâo wai lăng ih kâo. Ih hiăp soh anai, kâo ră ih. Ih ngă anai, ih nao pơ anai, ih anai anăm nao ôh, anŏ anai ôh, ƀu djơ̆, kâo ih lĕ lung pơ anŭn, tơ hmâo anŭn hă. Lĕ luh anŭn hă. Kâo ih, kâo pơgang ih dơ̆ng kâo, tơ hmâo anŭn, tơnăng ih ngih, mĭn tơlơi mĭn ih djơ̆ yơh, tơ hmâo anŭn ƀuh. Anŭn kâo ƀuh, anŏ ƀu djơ̆, anŭn kâo ră ih, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn kâo dơ̆ng ăt kơ ră mơ̆n, kâo nao anŏ ƀu djơ̆ ôh. Nao arăng sang ƀơ̆ng ƀuai tơ hmâo, ƀu djơ̆ ôh, ih hmâo tơlơi đaŏ, anăm nao anŏ anai ôh, anŭn ƀuh. Soh lah. Ih ră kâo, anŭn kâo hơdơr, ƀuh kơ ƀlŭk, anŭn ƀuh, hơblŭk. Anŭn kâo dŏ wơ̆t laĭ dơ̆ng, tơ hmâo anŭn hă. Pơ anai anŭn ta Jrai, ƀuh hlŏng pơkeh pơkoh tơ anai tơ dih, pô ñu bruă đĭ čar pô hmâo lĕ. Anŭn kâo ră ñu hlŏng ƀu thâo luč hloh lĕ kâo. Abih bang kơ ñu luč hloh lĕ kâo lah. Tơdah ñu mă, ñu kâo ră anai, mŭt Yuan dih, mŭt Yuan dih, mŭt Yuan tơ hmâo anŭn ƀuh. Kĭt ñu yua ră rang lĕ, anŭn hă, ƀuh, anŭn hă. Yua ră hing ang brơi kơ ană plơi pla ană tơring čơp thế giới thâo, ƀuh, anŭn hă. Yua kĭt ñu ƀu hmâo ră ruai, dŏ ƀa ñu, čang nao ƀa ñu. Anŭn hă. Anŭn hă, kâo ră anŭn, anŭn jing ñu ƀu thâo. Tơdah kâo ră anŭn nao kơ ñu mơnŭk kơ ñu blŭ mĭn tơ hmâo anŭn. Kơ ñu hil ta tơ hmâo anŭn. Kơ ñu hil kâo dơ̆ng tơ hmâo anŭn ƀuh. Ră anŭn mơnŭk kĭt ñu anŭn, kâo pơhiăp đôč kâo thâo, tơ hmâo, mă bruă ƀu thâo, pơhiăp kâo thâo, tơ hmâo anŭn hă. Pơhiăp kâo ngơr rang kâo thâo, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn brơi kơ ñu hmư̆ kâo hiăp kâo anŭn kâo, yua dah ngă hĭ bruă hiam, ƀuh, ană plơi pla lĕ khăp kơ ñu, ƀuh. Arăng rĭ djru ñu, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn lah. Anŭn ta lơi anăp anai mơ̆ng anai pơ anăp ta čang rơmang, phái đoàn anŭn, Hoa Kỳ ñu trŭn nao Hội đồng Nhân quyền kâo pơdah lơ̆m mơ̆ dah ih lăng video mơ̆ng krĕ yŏng ah. Anăp anai lơ 16, lơ 6 blan 11 anai, mơ̆ng video kâo pơdah laih. Arăng pơdah laih hlâo mơ̆ hlâo arăng trŭn lah. Trŭn ñu địa điểm ñu trŭn lĕ, mrô sa ñu nao mơ̆ng Philippin, lĕ ñu truh pơ Hà Nội, Hà Nội ta truh pơ Sài Gòn. Sài Gòn anŭn ñu trung phần ñu trŭn mă bruă hăng kơnuk kơna ƀing hiư̆m pă ƀing Sài Gòn anŭn ñu brơi mơ̆ hă ƀing phái đoàn arăng trŭn ƀơi anih Tây Nguyên. Yua dah truh ngày 29 lĕ tơ ƀuh ñu hư̆ arăng lĕ arăng ƀuăn tơ ñu arăng mơi tơ ñu nao pơ anih Thụy Sĩ ñu rơwơ dih. Ngày 28. Ngày 28 tơ mă bruă yua ñu kiăng xử ƀing mơnuih 11, 93 čô anŭn. Anŭn ta kơsem lăng lăng hmâo tơlơi mơak mơ̆. Pơ anŭn kâo kiăng tơña ih biă, pơ anŭn tring ih gah Kon Tum dih anŭn hmâo mơ̆ hă ƀing dŏ gah ta yơh. Tơ mă bruă ta anai. Yơh, hmâo mơ̆n lah. Ih plei Grach, ơ? Plei Grach, plei Rach hă? Plei Grach, ah. Plei Grach, ơ? Plei Grach. Mơ̆ng khu ih dŏ anŭn tŭ pluh plei. Plei anŏ kâo dŏ anai hă? Lĕ pơ Việt Nam dih lah. Anŭn hă, pơ Việt Nam anai hă. Pơ plei anŭn. Plei khu anŭn, čăm hmâo mơ̆n lah, 10 boh mơ̆n lah. Hmâo 10 boh mơ̆n, ơ? Mơ̆ng xã. Ñu dŏ hiư̆m pă dŏ riêng anŭn, Jrai anŭn tăm hă ƀă dŏ lŭk pŏk hă Yuan dŏ ƀĭt. Tăm Yuan mŭt ƀĭt dŏ, anŭn ring Jrai mơ̆n lah. Ñu khu Jrai, khu Jrai mơ̆n, khu Yuan ñu hmâo Yuan mơ̆n. Yuan khul mơ̆ arăng ba ră khul Thanh Hóa anŭn yơh, arăng ba ră plang. Pah hơget kơ hă 92 anŭn yơh. 92, 93 arăng anŭn kơ ñu đĭ ră yơh anŭn hă. 93 arăng, ƀing Thanh Hóa truh pơ anai. Anai tơ mơ̆ ču ih kiăng tơña ayŏng, ayŏng dŏ pơ Mi thâo sui ih tơña wơ̆t. Bruă hiư̆m lĕ, bruă ta ih tơña ayŏng, ayŏng lĕ wơ̆t. Anai tơña, pơ anai kơ ayŏng, lĕ pơ anai kơ abih bang, ayŏng adơi ta hiam drơi jăn sa tal. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, čang mă bruă kơ ană plei pla ƀôn sang ta ƀing găp, anai yơh tơpul ta đa dŏ ƀôn sang krơ̆ng ană. Čang kơ Ơi Adai gum djru, kiăng tlaih ba ană plei pla ƀôn sang ta tlih tơnap dua. Mơ̆ đa mơ̆ ayŏng? Kiăng kiăng anŭn. Kâo čang tơña ayŏng hmâo mơ̆n, bĕ bĕ. Hiư̆m pă, anai lĕ ƀôn sang ta lĕ, yua mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih pơthâo mơ̆n, yua lĕ brơi mơ̆ng anai mơ̆ng 72. Mơ̆ truh pơ 80, kâo thun kâo tơ 80, kâo tơkeng hrơi, truh kâo prŏng, tơdah kâo mơ̆ng 10, 20 thun anŭn kâo pơthâo anŭn pơtră kâo anai. Pơtră ta anai. Tơ hmâo mơ̆n tơlơi đaŏ, mơ̆ng hlâo lĕ, čăm tơlơi lĕ kơ ƀơ klă tơm đơi, ƀơ thâo đơi, pơñen đơi, mơ̆ng tiam đơi. Kơ lĕ tiam anŭn ñu lu mơ̆, ƀơ thâo lŭk đơi mơ̆n. Truh tơ ta lĕ arăng thâo čăm biêng ta, arăng krư̆ kơ tơlơi đaŏ ta, đa mă lŏn ala ta, ngă kơmam ti krư̆ yơh. Đa ñu čih črang met wa khŏm duôn ta, hăng tơlơi đaŏ anai. Laih anŭn dơ̆ng yŏng lĕ kơnơ̆ng ƀing ngă bác sĩ, ƀing ngă công an, ngă bruă ƀă să, kơ ƀôn mơi tơm čô yơh djai, yơh yŏng lĕ anŭn, kơ ƀuh yơh anŭn, kơ ƀuh anŭn, kơ ƀuh đah yơh. Ngă čô tĕk yơh anŭn mă oanh ƀôn hlang kơ, mă suan kơ, mă leo kơ, ñu pơdjai ƀing yơh, črang kun yŏng lĕ yơh. Ƀuh khua adơi mă jui, mă jui kơ sar luă, rơlan luă anŭn. Khua kơ ngă bác sĩ trưởng, ƀơ pơtŭk anŭn. Ñu eo mă gơ̆ mơnăm ƀer hăng ñu hơi lĕ liên hoan anŭn brơi mơnăm ƀer mơtŭk plĕ triah tơnăn djai hlâo tơnăn hlâo ñu ngă. Ih khua. Ih khua anŭn ƀơ trưởng pơtŭk anŭn ngă bác sĩ lah. Kơ ƀuh tleh tlen yơh tơlơi hơdip hăng Yuan. Anai kâo dŏ ƀuh dŏ pơmĭn lah čô kâo hă, đăm pi păng met wa ta pơđing pơjŏ lah, pơkĕ lah, pơdră anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Jrai lŏn ala anŭn ta dŏ pơ anŭn ñu anŭn blah mă, ñu anŭn dŏ tơm pơ anŭn pŭ mă, pi lŏn ala ta, kơyâo pơtâo hlŏm nong ta kăn reng ta. Mơnuih mơnam ta đa sĭ răp sơut. Đa anăk mơneh anăk rơkơi tiam ta đa sĭ ƀơi anŭn Bình Dương, Đồng Nai, đa ƀơi Trung Quốc, đa anŭn anăk mơneh anăk dra anŭn tĕ, ñu phă Thái đa, đa ñu kăt sang anăk đa. Lŭm ta yơh dra Yuan ngă. Anai, mơ̆ng ta ră hlâo dih kâo tơ̆ng ƀuh anŭn met wa ta tơmô tơm nao mă lŏn ala ñu, tơmô nao blah mă, blah wang ñu hơi ôh. Samơ̆ ñu ngă kơ ta mơ̆ ñu ƀu lui ñu, anai tơlơi mĭn ñu, yŏng pơmĭn kơsem pơđing lăng bruă anŭn. Tơlơi Yuan anŭn tui duah pơđĭ mơ̆ng kâo tơm truh ƀơi dŭk. Truh ƀơi dŭk kơ tơlơi truh ƀơi rai ta, truh ƀơi mơi, ruh rai ta mơi anai. Lĕ met wa ta dih anŭn kơ, mơ̆ng đưm đă ră kơ. Tơlơi kâo hmư̆ hing đa lĕ met wa khŏm duôn ta ƀing kâo arăng ƀuh hlâo arăng yap lĕ ƀing rơgơi kơ hnâo. Tơmô nao pơsua lŏn ala ƀơi Hà Nội dih lah. Tơmô mă dram gơnam ñu mơ̆, tơmô đĭ pơk sang ñu hơi lah. Tiam ñu pơdjai ta mơ̆ truh ƀơi anai anai. Nao tơlơi đaŏ, pơdjai tơlơi đaŏ mơ̆. Ngă bruă đĭ kơ ñu hơi ñu pơdjai mơ̆. Tơlơi anŭn, kâo tơña mơ̆ lăng yŏng lĕ lăng, kâo hmư̆ lăng. Anai dra Yuan ngă ƀai lĕ. Čang ñu či nao pơdjai ta yơh hơi lĕ. Čang mă lŏn ala ta yơh lĕ. Anai. Yŏng lĕ lăng.